1989 аз, доны ӕртыккӕгӕм ноябрь. Уӕд райдыдта Хуссар Ирыстоны ногдӕр истори, уӕд райдыдта нӕ райгуырӕн бӕстӕйы Фыдыбӕстӕйон хӕст, гуырдзиаг-ирон ныхмӕлӕуд. День 23 ноября он остался в нашей истории как день непосредственного сопротивления или же борьбы за свое будущее. И с этого дня народ Южной Осетии окончательно понял, что ждать чего-то хорошего больше не приходится. Тогда Адӕмон Ныхас, вот общественное наше движение тоже увидело, да, что с грузинской стороной так просто уже исключительно дипломатическими методами, разговорами не добьемся того, чего мы хотели бы. А мы хотели жить мирно, спокойно, так как мы жили в Советском Союзе. 10 ноября 1989 года на сессии областного совета, тогда еще областной совет был, Юго-Осетинской автономной области, было принято решение о повышении статуса Юго-Осетинской автономной области до статуса Юго-Осетинской автономной республики, но в составе Грузинской ССР. Поскольку еще СССР существовал, то есть единое государство, наш областной совет обратился к Верховному совету Грузинской ССР рассмотреть наши предложения. И вот это, в принципе, вполне законное предложение Южной Осетии вызвало бурную реакцию в националистических кругах Грузии. И буквально через 2-3 дня было объявлено по всей Грузии, что вот должны провести митинг, или, как они говорили, мирный митинг в Цхинвале, чтобы показать осетинам, чья это земля. Это было, если не ошибаюсь, числа 13 уже широко разрекламировано. Ну, у нас это вызвало, конечно, обеспокоенность, потому что все понимали, что прибытие огромной массы грузинских неформалов в Южную Осетию ничем хорошим не может закончиться. Наш директор Баграт Виссарионович Техов тогда был членом президиума Верховного Совета Грузинской ССР. То есть депутат высокого ранга. А я был ученым секретарем института, и он меня послал в Тбилиси 15 ноября в Академии наук, там зав. Отделом филологии Академии наук Георгий Цицишвили, это известный грузинский писатель и академик, он был депутатом тогда от Знаурского района. И говорит, обратись к нему, чтобы он все-таки приехал сюда и как бы поговорили с народом, как-то успокоили народ. И с другой стороны, говорит, чтобы он посодействовал, чтобы, в общем, этот митинг не состоялся. Я 15-го приехал в Тбилиси. Академик Цицишвили, правда, сразу меня принял, как только ему доложили, что вот из Южной Осетии. Он выслушал меня, я передал ему предложение Баграта Виссарионовича. Ну, на предложение приехать он сразу же сказал, что он не сможет приехать. Но сказал, что вот завтра, говорит, будет президиум Верховного Совета. И говорит, я постараюсь убедить все-таки людей, чтобы этот митинг не состоялся. То есть ничего особенного он не обещал мне. Ну, я вернулся, и здесь в институте меня ждали. Уже был вечер, пока я приехал, но все ждали, с чем я приеду. Ну, я приехал доложить, что вот так и так. На второй день, 16 ноября, состоялось заседание Президиума Верховного Совета Грузинской ССР. И Баграт Виссарионович, который был членом Президиума, даже не был проинформирован. То есть его даже не пригласили. Но на этом президиуме незаконно, то есть неконституционно взяли и отменили решение Юго-Осетинского областного совета. Хотя рассмотрение этого вопроса входило в компетенцию только сессии Верховного Совета. Но они не дождались вот следующего дня, на следующий день была сессия, и отменили это решение. Ну, 17-18 была сессия Верховного Совета, и вот тогда они образовали так называемую комиссию по изучению статуса Юго-Осетинской автономной области. А 23-го, как мы знаем, состоялось нашествие, я иначе это не могу назвать, огромные массы грузин на Южную Осетию. Мы в тот день поехали на похороны нашего выдающегося историка Георгия Тогойте, Тогошвили, в Грузии, и по дороге около горы они нам начали встречаться, и около 400 автобусов, как насчитали. А я помню, территориально это было несколько километров. Слава Богу, наша молодежь преградила им путь, и, в общем-то, этот митинг, или так называемый мирный митинг, который они хотели, кончился для них провалом. Уыцы бон Тбилисы рдыгӕй сӕдӕгай автобустыл Цхинвалы рдӕм рацыдысты мингай гуырдзиаг афтӕхуыйнӕг патриоттӕ Цхинвалы сабырадон митинг ауадзынмӕ, фӕлӕ сӕ фӕндтӕ сӕ хъуыры фӕбадтысты. Сӕ разы рлӕууыдысты нӕ хъӕбатыр хӕстонтӕ. Афтӕ райдыдта нӕ тох хӕдбардзинады сӕрыл. Рахастам автономный республикӕ, даже в составе Грузии уыди, мӕ ӕвӕд Шушталан уыдис адӕмон ныхасвӕнг, уыдис тынг бирӕ активисттӕ. Ӕвӕд Алан загъта, куыд ӕм рахӕссӕм, ӕддӕм ӕй зонӕм, что дам нын аивджыст, уымӕн мӕ дам автономон область ис фылдӕр бартӕ, мӕ дам сӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй дам нын бартӕ уа. Сӕттӕ кодтой ам бынӕттон гуырдзиӕгтӕ политикон хуызы мах ныхмӕ. Мӕ уже куы бамбӕрстой, что мӕнӕ уым митингтӕ аразынц, ноджы ма приказы хуызы ӕрвыстой махырдӕм, нӕ тъунел нӕ сых кӕной, значит, уый уыди нӕ сӕрды фӕндаг. Мӕ сӕ тынг фӕндыди, цӕмӕй нӕ уырысы рдӕм нын иудзинад нын ма суа. Ӕмӕ мах дӕр активисттӕ чи уыдыстӕм, координационный совет чи уыдысты иуылдӕр, адӕм сӕхӕдӕг дӕр цыдысты хъӕусы адӕмон ныхас. Сывзӕрди уый та мӕрдты рухсагуат Икъаты Валодя сӕвӕрдта уыцы адӕмон ныхасы ном. Мӕ хӕрдӕм цыдыстӕм, иуылдӕр протест ӕрвыстам Уырысмӕ. Уыдис заявлениетӕ Гуырдзыстонмӕ дӕр. Мӕ хӕудӕттӕ куы базыдтой, уӕд нын информационный блокада дӕр сарӕзтой. Никаких аудио, никаких видео. Ноджы ма приказы хуызы ӕрбарвыстой. Афтӕ къухдариуӕггӕнджытӕ иуылдӕр хъуамӕ уыдаиккой гуырдзиӕгтӕ. Дыууӕ сывӕллонӕй фылдӕр дам нӕй гӕнӕн. Ӕз дӕр сӕм байхъуыстон ӕмӕ дыууӕ дӕсты мӕ сӕ басыппар кодтон. Цыдӕриддӕр мах ныхмӕ тох кодтой, наоборот, ирон адӕм ноджы сӕ ныхмӕ архайдтой, райхъал нӕ кодтой. Тынг барон стӕм ирон адӕм. Мӕ мыстам къахта-къахта, мӕ дам гӕдыйы сӕр скъахта. Афтӕ гуырдзиаг хъӕутӕ дӕр райдыдтой митингтӕ аразын мах ныхмӕ. Фӕндаг нын сӕхгӕдтой, чъыхынау зиуаз нал уагътой. Зары фӕндӕгтӕ-иу ссыдысты адӕм. Уым дӕр сӕ тынг бахъыгдардтой. Иу нацийӕ дӕр фашизм нӕ хъӕуы. Адӕймаг та йӕ нацийӕ нӕ уарзы, уый та адӕймаг нӕу. Фӕлӕ дӕ нацийӕ куы рӕдийа, уӕд ын хъуамӕ ма зӕгъа. Мӕ наоборот, хамы гуырдзиӕгтӕ та мах ныхмӕ ссыдысты. Тынг адджын уыдыстӕм семӕ. Мӕ уже сӕттӕ кодтой митингтӕ. Значит, Ленингоры ауагътой митинг 13 ноябры ауагътой Ереды митинг, уӕлӕ Къойсӕрдыгӕй дӕр ауагътой митинг. Хӕудӕттӕн уже гуырдзиаг местнитӕ куы бамбӕрстой, уӕд уже тынгдӕр махрӕгътӕ райдыдтой змӕлы. Первый школа, четвертый школа митинг сарӕзтой мӕ открыто жырдтой. Лично мӕхирдыгӕй цы фехъуыстон, хӕуин журын уыдисты сыхаг Субелиани Лейла мӕргомӕй разырдта, Состы Зара, дам, йӕ сывӕллӕтты ахуыр кӕны смерть грузина. Мӕ уыди сӕгӕй дезинформация. Херын дӕр мӕ ни гуырдзиаг ӕмбӕлттӕ сӕ сӕрӕнбон бирӕ, ис сыхӕгтӕ сӕ сӕрӕнбон бирӕ, фӕлӕ фашизм никуы улы. Ӕмбисонд Гитлер уыди, мӕ уый дӕр нӕ рамбылдта мӕ Цъимболи хӕдон. Мӕ уымӕ гӕсгӕ нӕ лӕппутӕ сыстадысты, апалчинтӕ сарӕзтой иууылдӕр. Бахъавыдысты гуырдзиӕгтӕ саразын стадионы футбол, как будто футбол. Мӕ уый та уыдис, цӕмӕй фылдӕр болельщиктӕ Тбилисы ӕрцӕуой, мӕ ахӕм сызмӕнтой. Мӕхи куыстон стадионы уыцы рӕстӕджы. Мӕ иу бухгалтеримӕ Джиоты Дуня, мӕ Тасойты Клараимӕ бацыдыстӕм Шура хуынди нӕ хистӕр гуырдзиаг. Мӕм бацыдыстӕм, зӕгъӕм, бар куы радтай футбол саразын. Уӕд, зӕгъын, тынг ӕвзӕр уыди, зӕгъын, сымахӕн дӕр. Мӕ, зӕгъын, тем более фехъуыстон, что хсӕнгӕрзтимӕ ссӕуджысты. Лӕппутӕ дӕр тынг хорзӕй тох кодтой сӕ ныхмӕ тынг. Нӕ сын бантысти, уый дӕр та сын нӕ бантысти, мӕ та ноджы тынгдӕр смӕсты сты. Сауджынты рарвыстой уӕлӕ тъекъ гыццыл уӕлдӕр, мӕ гуырдзиӕгтӕ сӕ размӕ ссыдысты уырдӕм. Мӕ хъумӕ сауджынтӕ дӕр ссыдаиккой, сӕ фӕстӕ сти хъумӕ ссыдаиккой гуырдзиӕгтӕ. Мӕ та сӕ ирон адӕм нӕ бауагътой уырдӕм. Мӕ та естественно ноджы тынгдӕр смӕсты сты. Тынг ӕвзӕр идтӕ сын уыди хъуыдытӕ. Тынг нын нӕ бартӕ истой. Усы митингтӕ корыстой ноябры размӕ, 23 ноябры размӕ. Уӕд бынӕттон гуырдзиӕгтӕ сӕ размӕ лыгъдысты мӕнӕ хордӕм. Чингӕнгӕ. Мӕ уыдысты тынг бирӕ. Уыдисты сылгоймӕгтӕ дӕр, уыдисты пъавязкатимӕ, урс пъавязкатимӕ уыдысты. Мӕ куы фехъуыстой нӕ лӕппутӕ, уӕд ӕртымбыл сты мӕнӕ ахӕм дӕлӕ уым гыццыл дӕлдӕр мӕ слӕууыдысты, мӕнӕ куыд фӕхонынц живая цепь, афтӕ сарӕзтой. Мӕхимидӕг зӕгъын, цы саразон, цы саразон, мӕ площад малыхтӕн, райсом куы расайсыдтӕн, уӕд площад уыдис уырыссӕгтӕ лӕууыдысты, мӕ уыдон афтӕ гъӕдтой, уыйонг сӕ нӕ лӕппутӕ бауадздзысты. Мӕ, зӕгъын, что вы тут делаете? Я говорю, они уже приехали. Мӕ стӕй хордӕм рацыдысты фӕстӕ. Мӕ куы расайсыдтӕн, уӕд нӕ лӕппутӕ забортӕ скодтой, ӕфсӕйнӕгтӕ, ӕхсӕнгӕрзтӕ дӕр сӕм нӕ уыди, мӕ забортӕ скодтой. Ӕндыгъд уавӕр уыд дыууын фӕндзӕм ноябры онг, ӕмӕ кӕд уазал боныгъӕд уыд, уарыд мит дӕр, уӕддӕр ирон лӕппутӕ фӕстӕмӕ иу къахдзӕф дӕр нӕ сарӕзтой. Уымӕй дӕр ма ӕнӕхъӕн горӕты цӕрджытӕ дӕр балӕудысты сӕ фарсмӕ, не рбауагътой знаджы горӕтмӕ ӕрбахизын. Гӕджиты Радик уыдис, Бестауты Бала уыдис, Валиев Виталик, ӕви дӕр тынг активный уыди, мӕнӕ ахӕм ӕрбатымбыл сты уыдон дӕр. Уыдисты ноджы Гӕбӕраты Кирюхайы хонынц, Состы Алик, ӕппӕты машинӕ ӕд КАМАЗ ӕрбакодта Куыдзеты Гурам. Ӕппӕты фыццаг мӕ Шеварденидзе Сосо йӕ хойын даже уый фӕстӕ судзгӕ дӕр бакодтой. Сӕ тырысатӕ куы систой гуырдзиатӕ, уӕд нӕ лӕппутӕ даже судмӕ балагъдысты мӕ Ленин раскъӕфтой памятник мӕ сдардтой уӕлӕмӕ. Мӕ лозунгтӕ дӕр асӕттӕ кодтам мах дӕр. Кто против перестройки, тот против народа, уыцы лозунг дӕр хъуыды кӕнын. Афтӕ фыдӕбон кодтой. Ницы сын антысти. Единственный нӕ хъӕбултӕ нын фӕсагътой, нӕ адӕмы нын фӕсагътой. Хъӕумӕ у тынг ӕвзӕр, фӕлӕ тынг хорз сӕ ныхмӕ фӕлӕууыдысты нӕ лӕппутӕ дӕр. Мах ӕхсайы тыххӕй нӕ тох кодтам, мах наградаты тыххӕй нӕ тох кодтам. Народ наш мобилизовался, мы должны благодарить свой народ и отдельных представителей, которые проявили самый настоящий героизм, когда наши молодые ребята с течением времени практически весь народ встал против многотысячной толпы, хотели показать массовость своего наступления на Южную Осетию, но им не удалось пройти, проехать в город. Цалынмӕ уыцы бынатмӕ ӕрхаудтам, мӕ уыцы бынаты хабӕрттӕ ссыдысты, уӕдмӕ уже ӕмбӕрстон, кӕй мӕнӕн ис нӕ тох. Афтӕ чисто мӕ молодость куры сын бодӕн ӕмбӕрстон ӕсты. Ӕз дӕн ирон лӕг, мӕхи историямӕ, мӕхи гъдауимӕ, мӕхи хъуыддимӕ. Фӕлӕ сын дӕр нацилты дӕр кастимӕ мах иумӕ сӕрӕм, адджын ӕрцу, ам иумӕ сардыстӕм. Иу скъола, иннӕ скъолайы гуырдзиаг уыди, уырыссаг афтӕ мӕ кӕрӕдзийӕн салам дӕттам, кӕрӕдзимӕ цыдыстӕм. Бинонтӕ арызтам иумӕ. Ас хабар куы рцыдис, уӕд ирозмӕ уже Хугъаты Алихан мӕрдты рухсагӕд. Алихан великий лӕппу уыди. Простой лӕппу уыдис, нӕ горӕттаг. Мӕхимӕ райста усы хъуыддаг. Мӕ байдыдта лӕппуты алыварс тымбыл кӕнын. Ӕз дӕр йӕ фарсмӕ уыдтӕн. Куыд бирӕ-бирӕ чидӕртӕ ноджы. Мӕ тымбыл кодтам ӕртӕ хиды цур. Официалон штаб нын нӕ уыдис. Хӕуырдӕм цыдыстӕм. Арт дӕр-иу скодтам, ӕмӕ кӕрдзын дӕр уым хордтам, нӕ хъуыдытӕ зыдтам, чи куыд кӕндзыстӕм дарддӕр. Фӕлӕ не мбӕрстам дарддӕр суджинӕви. Мӕ кӕд исты рамбылдтам абон, уӕд рамбылдтам кауразмӕ ам чи баззади, нӕ тыхст адӕм, нӕ зынаргъ адӕм, ӕвду фӕрчы. Ардӕм ӕрбахаттой Хидысурӕй. Хидысур лӕудыстӕм, зыдтам ӕй, что къумӕр сауи. Горӕты сефсад Вырыссӕфсӕг лӕудис, уже иу размӕ бирӕ хабӕрттӕ рцыди горӕты, стичкъотӕ уыдис, дӕртӕ уыди, мӕ уже напряженка уыди, афтӕ зӕгъӕм. Алчидӕр ӕмбӕрста, что Хамш дер хабӕрттӕ уыди. Ӕвзӕр куы райхъуысти шавынч, уӕд кӕмӕн куыд йӕ бон уыди, ардыгӕй лыгъд радтам ардӕм. Ардӕм куы цыдтӕн, уӕд уже лӕппутӕ лӕууыдисӕм. Мах дӕр сӕ фарсмӕ баладыстӕм афтӕ. Хадон лӕууыдысты уӕлӕусы къуппион куы рбахӕццӕ Мах сӕ нӕма нӕ зыдтам, шоссесты, просто розӕй шавынч адӕм, телевидение сӕ розӕй исынч нывтӕ. Зыдтой йӕ рагошау, сӕ хъӕуы, сӕ мӕ шавынчмӕ куыд. Ӕвшы ныфсмӕ бостысты адӕмы сты ам. Грудеры мӕнӕн тӕккӕ фарсмӕ ххуысгӕнӕгӕд, ӕйдӕр махӕн куывтамӕ, нӕ хъуыддаг афтӕ раздис. Ирыстон адӕм ам уыдысты, иумӕ куы ӕмӕ кӕрӕдзи къухтыл куы ныххӕсӕм, уӕд тыхыстӕм. Адджындзинадӕй мӕ кӕрӕдзи фсӕрмӕй, кӕрӕдзийӕн ӕгъдау дӕттынӕй. Доныртыккӕгӕм ноябры Хуссар Ирыстоны нысан кӕнынц хъӕбатырдзинад ӕмӕ иудзинады бон. Цавӕрдӕр тыхты фӕрцы ирон адӕм уӕд бамбӕрстой, кӕй райдыдтой уӕззау бонтӕ, кӕй хъӕуы ӕмразындзинад равдисын. Ацы бон ссис патриотизм, хъӕддыхдзинад, ӕнӕбасӕтгӕ тых, райгуырӕн бӕстӕмӕ ӕгӕрон уарзт ӕмӕ нувыддзинад, адӕмы иудзинад, ӕнгомдзинад ӕмӕ сӕрибар царды сӕраппонд тохы ӕвдисӕн. Уыцы момент фӕзынди ӕндӕр къорд дӕр. Замостин кусты Гри, ӕртырухсагӕд шагирон лӕг. Уже куы бамбӕрстой, что ам дӕр гӕнӕн дӕр бадыдта, тымбыл кӕнӕн адӕмы, дзӕбӕх лӕппу дӕр тымбыл, иум дӕр тынг дзӕбӕх. Уже сӕхицӕн уыди штаб официальный. Мӕ уже куы бамбӕрстам, что ам нӕ тохӕй гӕнӕн нӕ. Уӕд уже районтӕм алкӕмӕн дӕр уже цъусгай-цъусгай сӕхи къордтӕ зыдтӕн Дыргуисы. Ерын Дыргуисты стӕсыдис, мӕ чи лӕудимӕ куыд лӕудысты, уый ӕз зонын. Шанхай лӕппутӕ, мӕнӕ Цорзы лӕппутӕ, мӕнӕ Кемле Мӕушы лӕппутӕ, мӕнӕ Фолокфорса, кӕй хуынӕм Мӕушы лӕппутӕ, шы кауты лӕппутӕ джудимӕ кауты диссатӕ бирӕ стердӕ жабур ноли. К сожалению, шамилегӕнӕн нӕ уыдис уыцы рӕстӕджы. Мӕнӕ ашыран куы лӕудыстӕм, иу фондз лӕппуйӕ чыдыстӕм спорткомплекс кӕми, ам уыди забор. Чидӕр молоток рахаста, мӕ дӕн кодтам, афтӕ мӕ цӕппӕрстам, мӕ мӕнӕ лично хамадитест мӕн ашыран, фсӕйнагмӕ мӕн ашыран дӕр, ӕвсарматура мӕн афтӕ ясмӕ, ардӕм цыдтам, афтӕ лӕудтам, ривӕхст фӕсыдис любой район дӕр, алы дӕр сыдыстӕм. Журын дӕр нӕ хъуыдис. Нӕ командир уыди Хуыгаты Вадим, шагирон лӕппу. Ме мбӕлтты куы нӕ хъуамӕ ӕрмӕсон, мӕ тӕккӕ сыхаг Хъуылымбегты Лёва, уӕлӕ Панткъо кӕй хонӕм ӕви Гена Теджеты мӕнӕ МВД-йы куыста. Ерын уже ацы лӕппутӕ сты, фӕлӕ алкӕмӕн дӕр сӕ хистӕры ноджы бирӕ чидӕртӕ. Уӕлӕ Джотты Ивангы лӕппутӕ, уӕлӕ Тъехты фсымӕртӕ, Тедеты Мелвикъитӕ, ды фсымӕртӕ иуылдӕр. Мӕ куыд нӕ бон уыди, афтӕ лӕудыстӕм. Тох кодтам. Сынӕмӕди нӕ къухы уымӕ гӕсгӕ. Ӕцӕнохӕ мыгырна кӕсӕн йӕ зӕрдӕ тослӕй. Уӕд честно нормальный. Фӕлӕ мӕнӕ сымбӕлтты фарсмӕ уыдтӕн. Сывӕттон хӕумӕ гӕсгӕ кӕй зӕгъын хъӕуы, тыхӕй дӕттодачи. Эн завтра журу молкавет хчындер зуттун, базгамай нефчындер зуттен. Нӕ диофта. Фидор лӕппутӕ джиди месте шорт мейстур ровдыста. Шлӕппутӕ нӕмыдис. Бирӕ чидӕртӕ джобур ноли енджи рымысӕ мӕнӕ Санокоты Гришик. Басмач, мӕртӕрухсагӕд, мӕн уджы бирӕ чидӕртӕ. Кӕсытӕ Ирыстоны тыххӕй сауд родтой мӕ нӕ хъӕмбирӕн дӕр сты пример. Ноджы тынгдӕр архайдтам сылгоймӕгтӕ, уымӕн ӕмӕ мах уыдыстӕм раст. Мах сӕ ныхмӕ никуы тох кодтам, сӕрӕнбонты уыдыстӕм ӕууӕнкджын адӕм. Мӕ хауинӕ фесӕфтысты, алкӕуыл ӕууӕндӕм, мӕ сайын нӕ зонӕм, мӕныл сай дӕр рацыдысты. Шы ссӕдзӕм азы, шы 89 азы, шы 90, 91, 92, 2004 ӕмӕ 2008. Архайдтам мах дӕр тых нӕ уыдис даже нӕ лӕппуты-иу нын куы ӕхстой, уӕд адӕмон ныхасы чызджытӕ срисат кодтам, что сӕмӕ саразӕм восьмой полк, аст сылгоймагӕй уыдыстӕм. Мӕ ма нӕм иу куысты Лена ӕрбаввахси Гурӕй. Мӕ фарасты систӕм. Мӕ нӕ лӕппутӕн сӕмӕй ма ӕхстаиккой, уый тыххӕй зӕгъын. Мах иунӕгӕй естественно не ссарыстаиккам мӕ загътам, сымах нӕ фӕстийӕ хъахъхъӕнут, мӕ мах разӕй ссӕудзыстӕм. Мӕ иу хистӕртӕ куы сӕвӕрдтой, уӕд-иу сӕ рарвыстам уырдыгӕй. Гуырдзиаг машинкъатӕ ӕрбарвыстой, раппӕрстам иу сӕ. Нӕ лӕппутӕ ныл сарӕзтой уголовный делотӕ, ӕхсӕнгарз чи не сыздавад кодта, хӕй хӕудонӕй. Мӕнӕ депутаттӕн мӕ следователь ӕрбарвыстой прокуратурӕмӕ. Йӕ как раз голодовкӕйы бадтыстӕм Туаты Тимойы тыххӕй. Фондз лӕппу хицӕн ӕрцахстой, авд лӕппу та хицӕн. Ӕмӕ хӕудон тыххӕй голодовкӕйы бадтыстӕм. Хӕйдӕр арвыстам хӕушейды следователы. Пухаталиханы куы рчахстой, ӕд МВД-мӕ басыдыстӕм Гудушауримӕ мӕ. Уым дӕр тынг фӕхӕлыстӕм. Разӕй никӕй бауагътам, зӕгъын, баузут мах, зӕгъын, мах зудзыстӕм имӕ. Ӕнгомӕй ирон адӕм фӕлӕууыдысты зын тохы. Хъӕддыхӕй бахъахъхъӕдтой сӕ зӕхх ӕмӕ ӕркодтой нӕ республикӕйы хӕдбардзинады бонмӕ. Ацы бонты мах радон хатт ӕрымысӕм уыцы азты цаутӕ, уыцы лӕппуты хъайтардзинадыл радон хатт фӕдзурӕм, цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕ зоной, цы аргъӕй ӕрцыд ӕлхӕд уыцы хӕдбардзинад ӕмӕ цы аргъӕй бахъахъхъӕд ӕрцыд нӕ райгуырӕн бӕстӕ Хуссар Ирыстон. Ам мероприятиятӕ сӕм байдайы тынг дзӕбӕх ӕгъдауыл алы хицауады рӕстӕджы дӕр мӕтхӕй дӕр кӕнӕд сӕ бон у ӕмылвӕнд, фӕлӕ хъӕуы дарддӕр кусын. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕстӕр фӕлтӕрӕн дӕр. Куыд у гӕнӕн ӕмӕ скъолайы асхуыддӕгтыл мажурой. С первого класса. Мӕ гӕсгӕ ацы хабӕрттӕн хъуамӕ специальный чиныг. Чи уыди, фӕлӕ Ирыстон адӕм сыстадысты мӕ уыдысты ам. Мӕ мӕнӕ разӕй чи лӕууыдис, уыдон та йын зӕфтӕ нымайын, ын бирӕ хатты ныхас кӕнын байдайӕм, ерын аз-азмӕ сӕрӕй куы райхъуысти аскъуыддаг, мӕнӕ разӕй лӕууыдысты хоф факт у. Лӕууыдысты, чидӕр та разӕй лӕууыди, мӕ не знӕгтӕ равдыстой тых мӕ хъару. Ам чи лӕууыди, сӕ къухтӕ чи райста разӕй. Хӕудон нӕмттӕ хъӕуы ссарын. Иу сты патриоттӕ. Это факт. Фӕлӕ ӕвӕццӕ нӕ ирон туг ис ахӕм хабармӕ. Алкӕдӕр нӕ генералтӕ фӕнды, сӕ нейрал чидӕр дзуры, уым диссаг, кӕмдӕр хорз дӕр у. Фӕлӕ именно чи лӕууыди разӕй, уыдон нӕмттӕ нӕмӕнгӕй хъуамӕ уой. Астыдысты, стӕсыдысты. Зӕн ярӕг уже мын внуктӕй. Мӕ мӕ кӕд мӕ хъӕбултӕн мӕ мӕхиуӕттӕн хорздзинад фӕнды, нӕ алкӕмӕ дӕр, алы ныййарӕгӕн дӕр, алкӕмӕ дӕр йӕ хъӕбултӕн афтӕ фӕнды. Мӕ мӕ хъӕбултӕ иунӕгӕй нӕ фӕсӕрджысты, кӕдфӕндӕр ма уый куы байзагой алы хорз хъуыддагӕй ӕхсадӕр бадӕттӕр, дӕ сыхагимӕ, де мбалимӕ, де мзӕххонимӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъуамӕ сӕруадджынӕй. Уый тыххӕй хъӕуы сӕрмызинад. Иу сорттӕн нӕ ошибкатӕй мӕ нӕ дӕй ничи фӕсӕрджын ис. Идеально адӕймаг никӕй зоны, фӕлӕ кӕд исты фӕрӕды, уӕд дӕм уыцы тых хъуамӕ раттӕм. Уыцы ныфс дын хъуамӕ, уыцы хъуыды дын хъуамӕ ӕмӕ хатырджы ракур. Мӕнӕ къухыл ныххӕс. Кӕрӕдзи уарзут. Уӕ зӕххӕн аргъ кӕнут, уӕ райгуырӕн бӕстӕн аргъ кӕнут, мӕ уӕ ныййарӕгӕн аргъ кӕнут. Нӕ фӕлтӕр адӕм хъуамӕ нӕ кӕстӕртӕ зоной история, хъуамӕ зоной шы хуызы нӕм бафтыд ё сӕ хӕдбардзинад история размӕ кӕнын хъуамӕ чи шы зоны, уый хъуамӕ зӕгъа, нӕмӕнгӕй йӕ хъуамӕ зӕгъа. Мӕ цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕ зоной.